Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sri Ayu Lestari dari Program Studi Manajemen Informatika semester 4B. Saya akan menjelaskan konfigurasi packet tracer CCNA 3 chapter 8, yaitu packet tracer Skills Integration Challenge. Sini sudah disediakan prosedur untuk mengkonfigurasi packet tracer. Langsung saja pada background. In the Skills Integration Challenge, your focus is OSPF version 2 and OSPF version 3 configuration. You will configure IP addressing for all devices, then you will configure OSPF version 2 routing for the IP version 4 portion of the network, and OSPF version 3 routing for the IP version 6 portion of the network. One router will be configured with both IP version 4 and IP version 6 configurations. Finally, you will verify your configuration and test connectivity between end devices. Note, this activity is created using a combination of assessment items and connectivity tests. The instruction window will not show your score. To see your score, click Check Result and then Assessment Items. To see the result of a specific connectivity test, click Check Result and then Connectivity Test. Requirements. Use the following requirement to configure RA and addressing and OSPF version 2 routing. Yang pertama, IP version 4 addressing according to addressing table, kemudian process ID, kemudian router ID, network address for each interface, LAN interface set to passive. Do not use the default keyword. Langsung saja ke RA, kita konfigurasi pada router RA, masuk ke CLI, kemudian masuk ke privilege access mode dengan perintah enable, kemudian configure terminal untuk masuk ke global configuration mode. Kita langsung saja ke IP57 addressing according to the addressing table. Interface Gigabit Ethernet 0/0, IP address 172.31.0.1, subnet masknya 255.254.0, kemudian 0 shutdown. Kita aktifkan Gigabit Ethernet 0/0, kemudian kita kasih IP 172.31.0.1, shutdown sini, kemudian interface serial 0/0/0 kita aktif dulu. Show port label. Sini kita tadi aktifkan ini, kemudian kita aktifkan serial 0/0/0. Kita masuk ke interface serial 0/0/0. Kita kasih IP address 172.31.4.1 dengan subnet mask 255.255.255.252. Kemudian no shutdown. Oke, kita exit. Kemudian perintah yang kedua, memasukkan proses ID 1 dengan perintah router OSPF 1, kemudian router ID-nya. Router ID untuk RA adalah 1
1.1.1.1. Kemudian kita setting passive interface gigabit Ethernet 0/0. Kemudian network address untuk setiap interface, yaitu interface yang tadi kita setting ya, kita interface network untuk 31.0 dan 4.0. Network 172.31.0.0 dengan wildcard 0.0.0 0.0.1.255 area 0. Kemudian network 172.31.4.0 dengan wildcard 0.0.0.3 area 0. Kemudian kita simpan dengan perintah copy running config start config. Perintah ini digunakan untuk menyimpan konfigurasi yang ada di RAM ke NVRAM agar pada saat komputer dimatikan atau mengalami masalah, konfigurasi tidak akan hilang. Kemudian kita lanjut ke RB. Use the following requirement to configure RB addressing OSPF version 2 routing and OSPF version 3 routing. Jadi di RB ini kita akan mengkonfigurasi dua versi OSPF, yaitu OSPF versi 2 dan OSPF versi 3 untuk IP versi 4 dan IP versi 6. Langsung saja kita ke RB. Masuk ke CLI. Enable configure terminal. Kita konfigurasi untuk kita aktifkan dulu IP versi 6-nya pada router RB. IP versi 6 unicast routing. Kemudian kita aktifkan interface gigabit 0/0 di interface ini. Kita masuk ke interface gigabit Ethernet 0/0. IP address untuk IP versi 4-nya dulu 172.31.2.1 dengan subnet mask 255.255.254.0. Kemudian untuk IP versi 6-nya, IP versi 6 address 2001 db8 1/1/64. Kemudian IP versi 6 address FE80 1 untuk link lokalnya. Kemudian kita setting IP version 6 OSPF1 area 0, lalu no shutdown. Kemudian interface selanjutnya yaitu interface interface 0/0/1 yang ke sini dan seri interface serial 0/0/0 ke network 4.0. Pada interface serial 0/0/1 ini adalah untuk ke IP version 6 ya. Jadi untuk
IP version 4-nya kita hilangkan dengan perintah no IP address. Kemudian kita setting IP version 6 address, yaitu 2001 db8 2 1/64. Kemudian IP version 6 OSPF 1 area 0 shutdown. Kemudian lanjut ke interface serial 0/0/0 yang mengarah ke RA dengan konfigurasi IP versi 4. Jadi kita setting IP address untuk versi 4-nya, IP address 72.31.4.2 dengan subnet mask 255.255.255.252 no shutdown. Oke, bisa kita lihat di sini bahwa interface antara RA dan RB sudah hidup ya. Kemudian kita exit, kita setting router OSPF1 dengan router ID untuk RB yaitu 2.2.2.2. Kemudian passive interface gigabit Ethernet 0/0. Kita setting network yang terhubung dengan RB yaitu network 2.0 dan 4.0 untuk IP versi 4-nya. 172.31.2.0 dengan wildcard 0.0.1.255 area 0. Kemudian network 172.31.4.0 dengan wildcard 0.0.3 area 0. Kemudian untuk IPv6 kita exit terlebih dahulu. IPv6 router OSPF 1 dengan router ID 2.2.2.2 kemudian clear IPv6 OSPF proses. Ya. Kemudian kita simpan konfigurasi dengan perintah copy running config startup config. Kita lanjut ke RC. Use the following requirement to configure RC addressing and OSPF version 3 routing. Jadi pada RC ini kita akan mengkonfigurasi OSPF versi 3. Langsung saja ke RC. Enable configure terminal. Kita aktifkan dulu IP versi 6-nya, IP versi 6 unicast routing. Kita aktifkan juga interface yang mengarah ke network 201.db8.3//64 yaitu interface gigabit 0/0 dan kita nanti juga akan mengaktifkan interface serial 0/0/0. Terus yang pertama interface gigabit 0/0.
Kita setting IPv6-nya 201 db8 3:1/64 kurang ya, address, kemudian IPv6 address kita buat link lokalnya FE80:3 link lokal, IPv6 OSPF1 area 0 no shutdown. Kemudian kita setting pada serial 0/0/0. Kita masuk interface serial 0/0/0, IPv6 address 201 db8 2:2/64, kemudian IPv6 OSPF1 area 0 no shutdown. Kita exit, kemudian kita setting IPv6 router OSPF1 dengan router ID untuk RC yaitu 3.3.3.3. Kemudian kita keluar, clear clear IPv6 OSPF proses. Ya. Kemudian kita simpan konfigurasi, copy running config startup config. Step selanjutnya yaitu configure PC with appropriate addressing. PCA and PCB IP version for addressing must use the last assignable address in the IP version for subnet. PCB and PCC IP version 6 addressing must use the second assignable address in the IPv6 network and the link local FE80 address as the default gateway. Finish the addressing table documentation. Kita konfigurasi IP address pada PCA, PCB, dan PCC. Untuk PCA kita konfigurasi IP versi 4. Kita masuk ke desktop, IP configuration. Kita konfigurasi dengan IP address 172.1.254 dengan subnet masknya 255.255.254.0, gateway-nya 172.31.0.1. Kemudian kita lanjut konfigurasi pada pada PCB, yaitu konfigurasi IP versi 4 dan IP versi 6. Versi 4-nya konfigurasi dengan IP 172.31.3.254 dengan subnet mask 255.255.254.0 dan default gateway-nya 172.31.3.1. Kemudian IP versi 6-nya 201 db8 1
2/64. Kemudian IP versi 6 gateway-nya FE80:1. Kemudian kita konfigurasi pada PCC di IP version 6-nya. Langsung saja 2001 DB8 3/2/64 dengan IPv6 gateway FE80:3. Selanjutnya yaitu ping between PCA and PCB should be successful. Kita ping dari PCA ke PCB dengan menggunakan IP versi 4. Kita copy dulu IP PCB, kemudian ping dari PCA. Ping berhasil, ping dari PCA ke PCB, kemudian ping between PCB and PCC should be successful. Ping dari PCB ke PCC dengan menggunakan IP versi 4. Kita copy dulu, dengan menggunakan IP versi 6. Kita copy dulu IP pada PCC, kemudian ping dari PCB, ping berhasil. Itu saja konfigurasi untuk paket tracer skills integration challenge. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.